Hello, nan dam cio hna maw? Ka langh lonak sau caah na mit caah sii pakhat in ka van in dangh ta lai. A pakhatnak bik ah atu na rak zoh ding, na rak zoh le cangka hin subscribe na rak ka tuahpiak lai. A tuah dan cu tahchunhnak ah mah tihin si lai. Atu ka video na zoh dingmi a tang te ah hin a rak cuang lai i mah te kha tuah dan ka van in chimh ta hna lai. Ka zawn te hi na ka hmeh piak lai i mah khawh khan darkhing te khi na hmeh lai i a cung i Awl tinak te khi aw mah tete khan na rak ka tuahpiak lai. Pakhatnak ah YouTube ah ka lut caah YouTube kaan chimh hna lai i YouTube na zoh tawn a si cun zan paoh ah a rang tukmi hi na mit a fak lai. Mei nan hmih hnu na mit a fak lai caah setting ah na kalpiak lai i setting khawh khan general ah na kal lai i Pahnihnak taktem timi te na hmehpiak lai. Mah khakha na mit caah siṭha a si lai. A rangmi kha a nakmi hong i chuah cang tikah na mit tha a dam lai. A pahnihnak ah Facebook zong kan chimh chih hna lai. Messenger sehlaw Messenger zong hi na kal lai i na setting ah a cung cem a um ko dak muk na hmehpiak lai. Cu bantukin Facebook zong cu ṭhiamṭhiam. Na Facebook le Messenger kha a um lo sual a si ahcun rak hlonh law Play Store ah kal law Play Store khan a thar Facebook app kha Facebook live kha na download lai. Pakhat kha na hman lai lo. Cun Messenger zong kha cu ṭhiamṭhiam si lai. A thar ah khan a um lai. Nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Subscribe tuah bel rak ka philh hlah u.